Abi! Açılın! Açılın! Baba iyi misin? Abi! Artuk Bey. Abi! Silah. Yaşayacak mı Artuk Bey? Tükenir beyimizin! Çabuk! Ertuğrul. Ertuğrul. Abi! Artuk Bey ne oldu Ertuğrul'a? Hayma Hatun, bize müsaade edesin. Hayma Hatun, Artuk Bey, zehir midir? anlayacağız Ural Bey, anlayacağız. Hepiniz müsaade edesiniz. Aliyar, hadi. Ertuğrul. Ertuğrul. Bırak. Bırakın beni. Buradan bir yere ayrılmıyorsunuz. Ertuğrul Bey'e ne oldu? Ölümle pençeleşir. De hele! Beyim en son kimle görüştü? Söyle! Turgut Alp bebeğim. Çadırda konuştular. Turgut. Beyim. Aslan kardeşim benim. Hayırdır ne o mektup? Simon'dan. Sultan Alaaddin'in sarayındaki casusuna. İyi iş gördün Turgut. Eyvallah beyim. Toydan sonra hana baskın vereceğiz. Yokluğum fark edilmeden döneyim beyim. Şimdi müsaadenle. Ne yaptın sen? Olmaz, etmez. Turgut etmez. O yaptı. O yaptı. Nerede? Turgut Alp'ten nasıl şüphelenirsin beyim? Turgut kardeş, Ertuğrul Bey'ime ihanet etmez. Dündar Bey. Yapmaz beyim. Turgut. Turgut'tan nasıl şüphelenirsin beyim? Kimse içeri adımını bile atmayacak. Artuk Bey.
Nedir ahval? Ertuğrul Bey'imiz şehit olmuştu. Başımız sağ olun. Ana. Kurban oldum yapma. Bunun için şimdi herkesin dışarı çıkması icap eder. Çınarımız niye devrildi Artuk Bey? Kapıya nöbetçiler dikilsin. Başımız sağ ola. Allah cennetine sala. Mekanı cennet ola. Ahali haber bekler. Halime Sultan, Hayme Hatun, Halime Sultan peşinden gelecektir. Ahaliyi dizginleyesin. Kurban Tuğrul. Halime Sultan. Halime Sultan. Bilmen gereken bir şeyler vardır. Allah'ım. Allah'ım. Beyimizi bize bağışladın. Allah'ım sana şükürler olsun. Artuk Bey. Zehri Turgut'a taşıttılar. Yaşadığımı kimse bilmeyecek. Herkes beni öldü bilecek. Halimem hariç. Halimem yüklüdür. Emrin olur beyim. Ona uygun bir şekilde